أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na angle keraja hamdi ko Allahi Azze ve Dželle, salavati hem selamija ane upral pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, upral leskeri familija, upral o ashabija, hem upral sa okola kola so dživdingja kale vozvišime porukencar, hem akaja dunjaja na mukle nisar aver osven sar muslimanja. Allaheskere emrea, phralalen, družina amen avdive jekhe temaja koja so phiravel o alav tema ačhalo gusuli, tema ačhalo čistibe. Pre te dikha, phralalen, o pravilija gusuleskere, koga trebela te lel pe, sar trebela te lel pe, koga o gusuli farzi, koga o gusuli suneti, na angle trebela te džana o islami deka dingja bari važnost ačhali čistotija ki globala. Znači, koga vakera ačhali čistotija, o islami dela bari važnost e čistotijake so duri kergja la te ovel ekvaš taro imani. Koga phengljola ki čistota, mislingjovela i vnatrešno čistota, znači o čistibe o kalbi, em isi amen nadvorešno čistota kova so amen ka zabavina amen o vodenje računi e čistotijake taro nadvorešno delo. Koga sijam više, phralalen, više ki čistota, pejgamberi alejhi selam ka vakerel: حق على كل مسلم أن يغسل في كل سبعة أيام. Dužno sekole muslimane isi le ko efta dive jekh puti te nangjol. Mangela te vakerel deka obaveza tuke. Ki nedela jekh puti te nangjove obaveza. Na sminea te muke jekh nedela te na khel tutar ama te ove nanglo. Kobor poveke nangjovea, najnormalno i talo adava i podžaizi. O Allahi Azze ve Dželle falinela okole manušen kola vodinena računi ačhali čistota, koga phena ačhali čistota, čisto telo, čisto lengere šeja, čisto lengoro izgled, o thana kaj so kldinena, o thana kaj so dživdinena, sa jekhe lafe o Allahi Azze ve Dželle ka vakerel: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. O Allahi mangela okolen so kerena but teube, so rodena oprost, em okola so čistinena. Inaku, phralalen, ko kudsi hadis o Allahi Azze ve Dželle ka vakerel: إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا. O Del talo šužo, o Del talo lepota, em na priminela ništo aver osven lepota. Sar mangela te vakerel, o Allahi da na prifatinela adava namazi, na prifatinela adava kher, na prifatinela adija okolina, kote ki adija okolina nane raširimi čistota. Sar mangela te vakerel, ko jekh than raširimo ine čistotija, na vodinela pe računi ačhali higijena, talo dur taro pogled e Allaheskoro Azze ve Dželle. Inaku, phralalen, koga sijam više ki čistotija, o Allahi naredinela amenge posebno pažnja ko amaro izgled, ko amare šeja. Oleske o Allahi ko Kur'ani ka vakerel: خذوا زينتكم عند كل مسجد. Em ujraven tumare najšuže šeja ki džamija, koga džana te kldinen tumen. Inaku, phrala musliman, džan deka o na vodibe računi ačhali čistota talo sebepi te astarel tut o azabi e kabreskoro. Jekh taro divesa, pejgamberi alejhi selam ka nakhel taro duj kabrija em ka pučel: Kaskere akala kabrija? Ka vakerel: Ja Resulallah, akala nane muslimanja. Akala nakhle anglal o muslimanluko, anglal tu te ave. Vakerela: Akala ovena azapi. Jekh taro akala so ovela azapi talo, na vodinela sine računi ačhali mokraća. Mangela te vakerel sine, pali tikni nužda na heljarela sine pe. So značinela na vodinea računi. Adava i tuke sebepi Allaheskeri darman te astarel. Inaku, phralalen, pejgamberi alejhi selam ka vakerel: الطهور شطر الإيمان. I čistota talo ekvaš imani. Našti te zamislinel pe muslimani te dživdinel bizo imani. Našti muslimansko naselba, muslimansko than te dživdinel pe bizo higijena. No mora te priznina, phralalen, ajdive trebela te pučha korkori amen, kobor sijam amen sar muslimanja ko praktikuibe ko akava aspekti. Inaku, phralalen, koga sijam ki čistota, pazin, akava dini terinela tut te razmisline da ekološki. Dikh so vakergja o pejgamberi alejhi selam. Kas isi jekh kaš ko leskoro vas. Dikhela o kijameti avela, neka sadinela adava kaš. Ko sekova plodi so ikljola taro adava kaša, jekh ptica li hala, manuš koristinela pe, e gazdaske so sadingja adava kaš, ko Allahi pišingjovela leske sevapi. So koštinela tut ko toro dvoro te sadine nekova kaš? Em adava i tuke sadaka sa dži kote adava kaš ki akaja dunjaja opstojinela. No amen mesto te odgledina, amen uništinaja. Džanea li deka arman dela tut adava kaš, koga phagea le, nane tut niso potreba olestar? Nane tut potreba olestar, a tu kerea azapi. Ponadoriga, phralalen, taro adija čistota pejgamberi alejhi selam posebno pažnja dela amen te zapazini čistota amare moskeri, a? Pejgamberi alejhi selam ka kerel, te na optovarinav sine mere umete, ka naredinav sine lenge non-stop o misvako. Ajde, amen si amen kala dontija, neli? Na vodenje računi e moskeri, te dozvoline bilačho miris te iklol tar toro muj. Adava i da talo znako deka o melekija tale podur tutar. Adava so smetinela e manušen, smetinela e melekon. I cigara, adava miris so ikljola, smetinela okolino okolu tute, smetinela e melekon. O hajbe, sir, purum te ave maškar o društvo, smetinela e melekon. Znači, akala i tale taro adija vrsta čistota, kova so amen sar muslimanja trebela te vodina. I čistota sar čistota ponekogaš talo, phralalen, farzi, ponekogaš talo mubah, suneti, mubah hem sa agjaar. Koga i čistota i talo amenge farzi? I čistota i talo amenge farzi koga trebela te la gusuli. O Allahi ko Kurani ka vakerel: "Ve in kuntum džunuben fetahharu." Em koga sien džunupi, nangjoven. Akava i talo jekh posebno nangjaribe, phralalen. Pre te dikha sar trebela adava gusuli te lel pe, postavingjovela pučibe. Koga i tuke farzi te le akava gusuli? Ko kola situacija tuke obaveznost te le gusuli? Obaveznost talo tuke farzi te le gusuli koga isi tut intimni odnos. Obaveznost. Dujto, ako ko suno uljan berbati, arakljan spermatozoidi, koga uštingjan taro sojibe, dikhljan nekova bilačho suno, em pala adava uljan berbeti, obaveznost tuke gusuli. Po aver gusuli koga talo farzi? I džuvli koga čistinela pe palo hajzi, znači palo mesečen ciklus. I romni čistisali li taro mesečen ciklus, zabranimo i talo tuke sar muž te približine tut ki romni, sa dži kote prvo na lela gusuli. Vo sprotivnost, približibe ko adava hali ki romni, adava i talo taro najbare harami. Em togaš em prinudimo te de sadaka, em te rode oprost taro Allahi Azze ve Dželle. Em koga i talo farzi te le gusuli, isto i džuvli palo periodi e porodoskeri, posle poragjanje, adava vikla pe nifas. Znači, ko akala situacije farzi, obaveznost i talo i džuvli te lel pe gusuli, em panšto koga, koga manuš nakhel i dunjaja. A, nangjaribe i dženaza, togaš lela pe leske gusuli, ko akala panš situacije, phralalen, o gusuli talo farzi. Osven adava, phralalen, so isi amen o gusuli farzi, isi amen da gusuli koga i talo suneti. So značinela gusuli na lela pe samo ko akala situacije. Gusuli da lela pe, na primer, ko dive džumakoro. Pejgamberi alejhi selam ka vakerel: Koj lela gusuli, em avela adale gusulea ki džamija džuma te kldinel, o Allahi pišinela leske sar adava dive celo rat te kldinel, em adava dive te postingel. Ki aver situacija koga lela pe gusuli, isto agjaar koga ujravea o ihrami, koga mangea te kere umra ili koga mangea te kere hadži, togaš da trebela te le gusuli. Po aver koga isto lela pe gusuli, lela pe koga džaja te posetine i Meka. Po aver koga lela pe gusuli, ko dive Bajrameskoro. Akala situacije talo, phralalen, koga i talo amenge suneti šukar o manuš te lel gusuli. Nejse. E akana isi amen podetalno te da objasnuvanje ačhal sekoja situacija koga sijam više ko gusuli. Prvo so postavingjovela pučibe. Dali obavezno si talo manuš koga prifatinela o islami te lel gusuli ili na? Nemuslimani rešingja te prifatinel o islam. Akariga i ulema kergje ihtilafi. Sine jekh manuš, vikinela sine pe Usametu ibn Uthal. Akava manuš alo nijetea tari Meka te kerel atentati e pejgambereske alejhi selam. Ama muslimanja astargje le, pejgamberi alejhi selam prema leste ponašingja pe šukar, koga dikhlja o šukar ponašaj e pejgambereskoro, akava manuš prifatingja o islam. Togaš o pejgamberi alejhi selam ka kerel: Dža nangjov, em ava vaker o šehadeti. Em akana akariga kerdisalo lafi, dali obaveza i talo gusuli ili na. Dosta taro mezhebija ka keren prema akava hadisi talo obaveza. No najtočno i talo, phralalen, deka nane farzi, obaveza, manuš koj prifatinel o islami te lel gusuli. Soske? Prema o hadisi e pejgambereskoro alejhi selam, anglal o islami so kergjan o bukja uništingjovena sa. Ko momenti koga prifatinea o islami, sar tari daj ovea bijando. So značinela, šukar talo, te manglja, šaj te lel gusuli, ama adava i pošukar, ama nane leske farzi te lel gusuli, za razlika sar soj obaveza te lel gusuli palo intimni odnos. So odnesinela pe o nangjaribe, o lejbe gusuli e džumakoro. Pazinen, phralalen. Isi amen akariga duj kontradiktna hadisija. Isi tumen jekh hadisi, kote o pejgamberi alejhi selam ka vakerel: Gaslu jevmul džum'ati vadžib ala kullu muhtelimin. O nangjaribe, o gusuli džumake i talo obaveza sekole jekhe punoletno manušeske. Prema akava hadisi, znači, sostavni del tari džuma ka ovel. Mora te le gusuli. No so ka vakera? Na. Nane farz gusuli te le džumake, specijalno ačhal e džumakoro namazi. To jest, isi aver hadisi, koga o pejgamberi alejhi selam ka vakerel: Fe men teveddae jevmul džum'a fe biha ve ni'me. A koj lela abdezi džumake, dovolno da talo adava. Znači, akava hadisi akana kerela mensuh, derogirimo prvo hadis. So sine o sebepi so o pejgamberi alejhi selam vakergja obaveza talo gusuli te le džumake? Ake so sine. Ko prvo momenti, phralalen, i džamija sine but tikni ko vakti e pejgambereskoro alejhi selam. A ovela sine bari gužva. Manuša avena sine taro gava. Nilaj, tato, manuša potinena sine. I ki tikni prostorija ispotimo ikljola neugodno miris. Em odoleske o pejgamberi alejhi selam ka kerel, koj avela ki džuma obavezno mora te lel gusuli. Sa dži kote širingjovel i džamija e pejgambereskiri alejhi selam, ka avel o dujto hukmi, te le da abdezi ka ovel dovolno. Dobro. Ako mangaja te ovel amen o sebapi akale gusuleskoro džumakoro, em te ovel amen o sebapi sar celo rat te kldingjam, em adava dive te postina, koga trebela te la o gusuli? Najtočno i talo, znači, kane ti buti, ka le adava gusuli, ka le adava nangjaribe, te na phage o abdezi adale gusulea te ave te kldine e džumakoro namaz. Togaš phenaja dobingjan i potpolno nagrada e gusuleskeri. So odnesinela pe, phralalen, ačhalo intimni odnos. Pazinen ki akaja mesele. Dali mange farzi, sine tut intimni odnos, mora li on ma te lav me gusuli? Na sian mora. Na sian mora on. Te vakera rakjate uljan džunuplije. Isi tut pravo celo rat te ačhove džunuplija. Anglal o sabah uštea, lea gusuli. Nekoj šaj te pučel: Dobro be hodža, pa te muljum i rat me, muljum džunuplija. A? Na muljum li gjunahea? Na. Tuke so phenaja? Muljan ibadetea, sevapea. Sar? Ake sar. Pejgamberi alejhi selam ka kerel te približine tut ki teri romni talo ibadeti ko Allahi. Sar, ja Resulallah? Pa te džas neki tugjo, ka ove li kaznimo? Ka ove kaznimo. Znači, ki adaja situacija nane nisi problematik. Nejse. So slučingjovel? Sine tut intimni odnos, na liljan gusuli. Mangea po dujto drom te približine tut, dali šaj agjaar? Na. Mora te dža te le abdesi. Dik? Mora te le abdezi, pa po dujto drom te manglan te približine tut ko toro nikjah. Akava i talo, phralalen, pravilija šerijatske, nane so manuš te čudinel pe ili te asal, akava i talo pravilija kova so trebela mora te sikljova len. Akava i talo najšukar prilika, se na dikha amen često agjaar. Nejse. So keraja? Phuro manuš. Non stop curinela lestar spermatozoidi, ali na osetinela nisave strastija. Dali akava phuro trebela te lel gusuli? Akava phuro na trebela te lel gusuli. Znači, ako curinela tar manuš, te kera nasvalo, bolest, sebepi odredimo bolest, bez razlika so, ki adaja situacija akava manuš nane leske potrebno te lel gusuli. To jest, lela gusuli okova manuš koga nešto ikljola lestar, za razlika, phralalen, taro strastija. So i zabranimo jekhe manušeske, em so i dozvolimo jekhe manušeske koga i talo džunuplija. Znači, manuš dodeka na nangjovela, ov talo džunuplija. Najangle trebela te džanen okola manuša so phirena agjaar, gusuli na lena, te džanen deka po pharo e phuvjake ništo nane taro adava. Džunuplija koga phirela ki phuv, i phuv rovela, em obratinela pe ko Allah i phenela: O Allah, nane mange ništo pharo akala planine, brdija so phiravava, sar so i mange pharo džunuplija koja gazinel upri mande. Dozvolin mange te phravgjovav, te gltinav akale manuš. Togaš o Allah so phenela: Ker sabri. Akava manuš isi te iranel pe an tute, togaš sar džanea, so džanea, onda postupin ole. Agjaar tali situacija manuš džunuplija, bizo gusuli, koga phirel. So i zabranimo jekh manuš dodeka i nečisto? So i leske zabranimo te kerel? Taro bukja, phralalen, so i leske zabranimo te čitinel Kurani, te astarel o Kurani, te džal tavafi te kerel, te khuvel ki džamija, adava i talo leske zabranimo. Isto napomena, prenesinen khere, ko tumare haname. Elhamdulillah, adava i talo raširimo, venčavki, isi amen but ki džamija. Em avena manuša familijarno ko adala venčavki. Džuvli koga i talo ko mesečen ciklus, adale džuvljake i talo zabranimo te khuvel ki džamija. Se oj tali ko hali džunuplika. Sa dži kote na čistingjovela, pa pala adava te lel gusuli. Akala i talo, phralalen, terbijeti, pravilo, kova so trebela an amende te ovel raširimo. Dobro. So keraja džuvli astargja la mesečen ciklus? Oj džala sikljola Kurani. Isi la ispit Kuraneskoro. O ispit jekh puti ko berš ovela. So akana, dali adaja džuvli nane te del ispit ili sar ka postupinel? Jekh džuvli koja i tali hafizi Kuraneskoro, ili pak isi la ispit Kuraneskoro, ki adaja situacija dozvolimo i lake te čitinel Kurani, šartea na sminela nange vastea te astarel o Kurani. Mora adava te kerel e peškire, em te iranel o stranice e Kuraneskere. So i dozvolimo jekhe manušeske džunuplija te kerel? Dozvolimo i leske te hal, te pijel pe romnjaja. Dozvolimo i da te del selami. Dozvolimo i da talo zikri te kerel. Subhanallah, elhamdulillah, Allahu ekber. Dozvolimo i talo leske adava. Znači, akala bukja so spomningjam, adava i talo zabranimo. Sar ka le gusuli? Gusuli isi le leskere suneti em farzija. Prvenstveno so kerea ko gusuli, čistinea toro poloven organ. Taro ekvaš natele čistinea i nečistotija. Počminea te čhive pani ko muj, ko nak, anglal adava lea abdezi. Thovea sa osven tere pre. Otkako abdezi liljan, čhivea pani ko muj, ko nak, em celo toro telo mora te sapankere. I pala adava suneti talo po trin drom, znači tari desno, levo rik, te more tut, sapunisaja, ko kraj koga ikljovea, thovea to desno pro, to levo pro, em ki akaja situacija šaj te phena deka slobodno šaj te kldine o namazi, vakera, isi tut potpolno, znači, gusuli. Akava i talo gusuli, em akava i talo nangjaribe, kova i talo ibadeti ko Allahi Azze ve Dželle, najnormalno, prethodno trebela adava nijetea te ovel. Ako agjaar na upotrebinaja, tu šaj da ko vardari te frde tut, šaj ko morinja te frde tut, palem sian nečisto. Znači, mora nijeti te ovel tut, em te praktikujne adava gusuli agjaar sar so vakergja le o Allahi, em o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Akariga, phralalen, ačhovaja, o Allah inšallah neka koristinel amen, em inšallah te durakhel amen taro sekoja bidžandibe.